Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ofisiál ba Singapura, hodi fortalese relasaun bilaterál no reforsa kooperasaun entre Singapura no Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão domingu ne'e hala'o vizita ofisiál ba Singapura, hodi atende konvite husi Primeiru-Ministru Repúblika Singapura, hahú husi loron 13 to'o loron 16 fulan ne'e. Vizita ofisiál ida-ne'e mós sei fortalese relasaun bilaterál no reforsa kooperasaun entre Singapura ho Timor-Leste. Vizita ofisiál ne'e marka tinan 23 relasaun diplomátika entre nasaun rua nian, no vizita ne'e sai nu'udar vizita ofisiál ba dahuluk husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian ba Estadu membru ASEAN ida, dezde alkansa akordu unánime iha Simeira Xefe Estadu no Xefe Governu sira ASEAN nian ba dala 46 iha Kuala Lumpur, fulan Maiu liubá. Durante estadia iha Singapura, Xefe Governu sei hala'o vizita kortezia ba Prezidente Singapura iha Vila Palásiu Prezidensiál no hala'o enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Singapura. Delegasaun ne'e sei hala'o vizita ba Oseanáriu Singapura nian iha Resort World Sentosa, atu koñese di'ak liután abordajen sira husi Singapura kona-ba matéria edukasaun mariña nian, investigasaun no dezenvolvimentu institusionál, koñesimentu ne'ebé sei fó apoiu ba intensaun Timor-Leste nian hodi estabelese sentru edukasaun no investigasaun mariña ida iha Illa Ataúro. Delegasaun mós sei hala'o vizita ba Sentrál Enerjia Ambientál Kora iha Illa Jurong, hodi deskobre informasaun valioza sira oinsá Singapura hetan ona solusaun inovadora atu rezolve problema lixu no transforma ho solusaun enerjétikas. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão sei kuda ai-kameli oan no Timor-Leste sei oferese ai-kameli oan hamutuk hun 60 ba governu Singapura hanesan prezente no sentidu omenajen ba komemorasaun aniversáriu independénsia ba dala 60. Tuir planu, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ho delegasaun sei fila hikas mai Timor-Leste iha kuarta loron 16 Jullu ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.